and lions roar. Chai, my people. Hey, hey, wahala, they say e be like jingle bell, my people. I no know why this lie, why some people no dey like make you tell them the truth. If you dey tell them the truth, e go be like say you dey do the bad thing. Truth be like bitter leaf for their ear, my people. My people, e don burst o between Yul Edochie and with a brother o, Links Edochie, my people. Anyway, my people, good morning, good afternoon, good evening, according to where you come across my channel. Please, today is your first time, kindly subscribe, hit that notification bell. So anytime this I drop ogbonge gist, you go be the first person to be notified. Say another latest update, e don come out. And if you have already subscribed before, thank you, my darling viewers. I really appreciate you all. Thank you for your support, everything. Anyway, my people, welcome back to Gina News TV. My people, another latest ogbonge gist don dey ground today o. I hope una ready for this gist o. Abeg, una carry una puff come, una carry una mineral, make I knack una the latest news wey be say e just now dey burst for internet, dey come our side o. Na I say make I still carry am come our table, make we come still gist am together. I hope una ready, my people. My people, we all know this guy o, Links Edochie, the brother to Yul Edochie. Now, I post video few days ago about this guy, where e for come out, come defend their family, family of Pete Edochie, come let us know say everything wey be say dey happen, everything wey be say Yul Edochie with Judy Austin dey do, say they are not in support of it. So e come let us know, e come defend the family. E come let us know say e brother na very stubborn person wey be say e no dey hear word. Even as e try to advise am reach, so tey Yul Edochie gat to go to Instagram page, go unfollow him because of the truth wey be say dey tell am. E try to advise am for inside house, e no take. So e gat to go to internet and put the writing there. When Yul Edochie see am say everything wey dey put for there, dey always dey affect am, and every finger dey always dey point against am. So Yul Edochie gat to unfollow e brother. E unfollow am because e no wan dey see the truth wey be say e brother dey try to let am dey know. My people, the thing no end there o. Na this guy come still come out, come let us know say wetin Yul Edochie go do, say they are not in support. Before Yul Edochie go collect that bride price, say they no know, say e father no know, e mother no know. E come let us know say everything wey Yul Edochie dey do, say na Judy Austin, Ekpe Juju, Ekwesu, say na e dey push am dey do wetin e dey do, my people. My people, since day before yesterday, when this guy take come out, come speak, say they are not in support of wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do, my people. Yul Edochie life no remain the same. Body dey pepper Yul Edochie. Yul Edochie, wetin e do now, my people? Wetin e do next, eh? I no know why Yul Edochie no dey want make dem dey tell am the truth. And anybody wey be say e dey always dey tell am the truth, e dey always dey against that person. E dey always dey fight that person. Why? Because e no wan hear truth again. Because wetin Judy Austin do this man, wetin e put for e head, the thing no dey let am dey hear truth again, the true side. So this guy, my people, this guy say e brother Yul Edochie actually attack him because of say e come out come defend the family, my people. Hey, I no understand o, my people. There no be small fight o. The news wey reach us, they say no be small fight between Yul Edochie with this Links Edochie, their e brother. So Yul Edochie attack this guy because why? Say why e go come outside come dey talk wetin e no know? Why e go come out come dey open secret wey be say e still dey give room to many people to talk to am? And this guy come let Yul Edochie know say e have to separate their family from the nonsense wey be say Yul Edochie with Judy Austin dey do. So they have to separate from it. Say they are not in support because the time when e dey with the first wife, everything was going well, everything was okay. That time, Yul Edochie still dey hear word, but since when they jam Judy Austin, nothing, nothing. Yul Edochie no, in life, e no remain the same again. So now this guy come let us know say Yul Edochie brother, e attack him because e come out, e come talk the truth. Yul Edochie dey always dey do that thing. Na so e first take go attack Rita Edochie before that one come come arrest him with Judy Austin few days ago. So my people, I don't know why Yul Edochie life dey always dey be like this. E no dey like make dem tell am the truth. E no dey wan hear the truth because of wetin dey im mind, because of wetin e wan do. E dey fight everybody dey go. My people, dem say no be small thing o. They have to call meeting for their house, make dem settle the matter. Although the father of Yul Edochie, that one don first still come out, come defend theirself. People no still believe say na truth na the poor man dey talk, because Yul Edochie na very stubborn pikin wey be say e no dey hear word. This his brother also said it, say Yul Edochie no dey ever dey admit to the mistake. Anytime he made mistake, he no dey admit say he made mistake. Anybody wey be say e no dey admit say he made mistake for this life, e dey always dey go wrong and dey always dey miss road. Na be this Yul Edochie o. E no dey take advice from anybody. As I dey talk to you so now, they say Yul Edochie and Judy Austin, the rope wey tie the two of them together, they no understand though. So tey Yul Edochie no even dey care about your family again, just abandon them, focus on Judy Austin family. So this guy say this thing so is not normal, so he have to speak out. So na him make this guy come out, come speak on behalf of their family, come let us know say wetin dey happen, they are not in support. The father no support Yul Edochie. Also with his mother, they no support Yul Edochie. So all these things so na him make Yul Edochie go attack this Lynx Edochie. So this guy come let us know say even though say he attack am, he go still continue to dey speak for his family. If the rest like make dem no speak, because many of the, that is the rest of the brother, they say they are ashamed of what Yul Edochie is doing. They cannot come out and come and speak because of the disgrace is too much for their family. So this guy say he now, he don already get camera face. He go come out, he go still dey speak on behalf of the family of Pete Edochie, just to defend themselves, just to let the world know say dem no support wetin Yul Edochie with Judy Austin dey do. My people, na the latest update wey be say e dey ground be that one, because this life, some people no dey like the truth. If you dey tell them the truth, e go be like say you are just, that is, e be like say you dey offend them and you dey tell them the bitter leaf side of the truth. So anyway, my people, abeg, make una leave una comment, make una tell us wetin una think about the wetin this guy do. If na the right thing, make una let us know. I will see you guys next time, my next video. Bye bye.